Change oil sa halagang 2,000 pesos lang. Wow oil filter sa halagang 469 na pesos lang. Wow ang mura 7 liters na Petron Rev X engine oil sa halagang 1,399 na pesos lang. Isang galon sa katatlong tig 1 liter. Set na yan sa halagang 1,399 na pesos lang. Napakamura. Dagdagan mo pa sa genuine at napakamurang air filter sa halagang 148 pesos lang. Ano pa inaantay mo? Shopee na yan.